ini hingke soyabean ni momo khainai soyabean ang puila chomoina hanai aboni ulo hingke ang ruknai rugui kari tui sebui kahama khlainai bono ang piyaj phantung mukhui hasing cheese tai mayonnaise rinai sapului ina hanai ksap khainai sapigui ata hingke puila nang thok rinai sapigui tongmorikha iko sapigui haka soyabean no tabo hingke ang ata no hulsinai puila o nang kahama kai o paka no suina haka aboni ulo haini hai ang ata bai khe bono koran khe huina haipika bini sakni moila paka ni je tongmani no swkakui tabo hingke ang hulsinai tini hingka khe momo swnamnani bagui o jaga o ang nahaka moida 1 kg hingke samanno halkasa ata bo saplui rikha tabo hingke ata gura baino naharini ang hului tongo hultini subida rongo hininai obo haike kotoma khlainai ang swkangna harnai tamkhai momo hongkang gangkai eko kisa halka brown color wngsinai ata rijakba o glass ni ojon khainai ang bono gol gol kiting kiting khlainai rawina harnai raina harbaine tolawa ata kisa phuluine ang tabo berasinai tola srap nasibla aboni bagui sini nogo hingke moida rok bisi byabohar khaijakya haifano tini hingke cherai rok moida ni chana hino hinui moida ni momo khainani naikha haifano se ang logi o ata kisa acha dalogui rikha samanno halkasa borok nang purai no borok no ang eko ata ni mangno momo khlai charajago ata ni baswk thogyang ya thogo borok khai moida ni thokjago haifano moida ni khe bisi khlai rok rwjagyang borok no tini se moida ni momo khlaina ni naijago haifano se logi bo kisa ata dalogui rikha ata no hultini bo ang ata gura no nawui hulka aswk wngkha khlaipai bikha tei bad baki hingke khlai mangla kha tabuk ang o jaga o mosola bai soyabean no riwui ang swnamsinai momo hingka hingke chathini ke srapjapano nangya khlainani cheler kugo roja roja khe momo swnamkai bo thogya patala patala khai ma swnamo hingka hingke ba somoi bo nakugo haifano chafuru khe kothok momo no swnamnani bo markhe no kosto tongo cherai rok bisuk jani guri thangpaikha sana hamliya dati muk phundi chana musong suka hininai ani ukuluk ukuluk rok wngui tongbaikha angbo torkhodi hininai borok no nasingri no tonikha sabar ka phal mitha hota hai ruko hinai obo hingke king chili o khakjano rinai sini buphangni khakmani moso pudina tola hingke thaisuk rijak chutney khainai bongni momo munkha borok chana domani marang tongkha khujagui khuri rikha jono 16 tarikh khatabo yang nasiri kisa thoka pa yongo gonjibe mosang tong sukalase sari gabul gabul khadam di yi ni ko nile paisi tongkha khop sakhan daisibla a momo kaisa no se khop tam rok khai tong khom nei rok competition challenge khaga yongti kiata saimia ini daran le pas thanga kasha kisa kasha
정말 내주러 가. 엄남 그 성야 짝니로 모모 짝한 게 모스코 등신나는 거. 정짜야 모습 거의. 마. 짜니 통통을 해서도 그거 내려면 다시 안 거. 양게 모모 동작만이 angro phanya phaiman saimiya kirijagi thangti katipu 나는 또래 안 나와. 또 이게 사방만 하니까 정말 튀나. 좋아. 까리 마. 살가 다리를 나나. Ghé xong mình ha, tao ta được tao xong nó sang tuần luôn. Hen sao luôn. kutung no tabu khongkangka ang pulari mani ulo hani hai borong no ripika thoka hani hanla ya borok no tasha ro phadi hini nei borok thoka hanai ne ang bo makhano khasrangka o pudina chatni no chada yong ge okra shi sai tong shipo kingchali ja khaka bohok poriskar songo hanjagula Yong ang tay siya mali ya ano taro siya hini hino. Hai puna tay kisya na siya di hini na irija gini bono. Tabu ka okra siya tay chong sipo. Kun mo teke sabay di hanja gitong ka ang banyo. Kasya rana da Yong. Ha? Naliya? Nungko da? Super bade. Mumu da na. Chutney. Na chare. Thok na. Thay chong Nó ka. có một sao cái lá. কয়টা চা খানা 16 17 20 22টা চা খানা তা তামা সুকন্যা তাইটা চা সিরে বহক ফাতে না কি আতই নং খা냐 Asam.